Koktisal diporo huijak koktwmani bisingtwi Bilonia Boropathri laharo TR01Z1799 marini khungsa Canter malkhungo manjakha maksini musuk. Phiyaba kaisa nangmani swi bwlai phunugwi manyani bagwi maksini musuk tei Canter malkhungno khobwi malkhung sonaino kasokha Bilonia thanani police. Tang salo borokno Bilonia dorbar nogo tisakha police. Hasteo salbrumno kaisa kaisa thaio patio musuk khokjakmani patimung. Phiyaba khokjakmani biyango thangwi sogwi siya musuk khokjaknai nokni nokphangrok. Obo hai kheno buini musuk khogwi phalmani yagulo kwbangma rang puisa ajiwi tongo hasteni kisaswk musuk baniya khlainairok. Oboni bagwi chaitogwi naithokmungo ongkhorjak tabuk joto thanani police rok. Koktisal diporo huijak koktwmani bisingtwi Bilonia Boropathri laharo TR01J1799 marini khungsa Canter malkhungo manjakha maksini musuk. Phiyaba kaisa nangmani swi bwlai phunugwi manyani bagwi maksini musuk tei Canter malkhungno khobwi malkhung sonaino kasukha Bilonia thanani police. Tang salo borokno Bilonia dorbar nogo tisakha police. Chaya lamatwi musuk rwkamani bagwi Cattle Act kerengo maksini musuk tei malkhungni driver no kasukha hwnwi sakha Bilonia thanani OC Sritikanto Bordon. বিকালবেলা আমরা একটা খবরের ভিত্তিতে বরপাত্রী টু যশোমরা রুটে আমরা যখন মোবাইল করতেছি, তখন একটা গরুর গাড়ি, সাতটা গরু সহ, মানে, এটা টাটা মেক্সি, সাতটা গরু সহ লোড করা সহ অবস্থায় রাস্তাতে আমরা পাইছি। তো আমরা অ্যাকর্ডিংলি গাড়ি সহ গরু সহ সিজ করে নিয়ে আইছি। পরবর্তী সময় গরুর মালিক এবং গাড়ির মালিক আসার পরে আমরা ইনকোয়ারি করে দেখছি আসলে যে গরুগুলা যেভাবে গাড়ি করে আনা হয়েছে, এটা একটা পেইনফুল এবং ডেঞ্জারাস কন্ডিশনে আনছে এবং গরুগুলা খুব কষ্ট পাইছে। তাছাড়া গাড়ির ড্রাইভার যে আসলো, তার থেকে কোনো রকম আমরা ক্যাটেল লোড করে নেওয়া যাওয়া, ট্রান্সপোর্টিংয়ে কোনো রকম তার পারমিশন বা কোনো আদেশ, কোনো রকম কাগজপত্র আমরা দেখাইতে পারি নাই। তার জন্য প্রিভিশন ক্যাটেল অ্যাক্টে আমরা একটা মামলা নিছি গাড়ির ড্রাইভার এবং গরুর মালিকের বিরুদ্ধে। Bureau Report, Chini Khorang.